Lulu sasazwa ngqo lwendaba estudio 10 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Ukukhithika nemvula KwaZulu-Natal kubeka abaqhubi emngciphekweni kwiindawo ezithile zeliphondo kwaye amagosa amamelela abaqhubi ukuba bathi qwa baqhube ngononophelo. Ihlihliselwe lwesithathu weveki ezayo umhla we-19 kule nyanga iseshoni yokunika ubungqina yenkokheli yeqela i-National Coloured Congress ekwalilungu lepalamente uMnumzana Fadil Adams kwikomishoni kaMadlanga. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko Mankhawulendi warhuqa. Ukukhithika nemvula KwaZulu-Natal kubeka abaqhubi emngciphekweni kwiindawo ezithile zeliphondo. Amagosa endlela amemelela abaqhubi ukuba bathi qwa baqhube ngononophelo ingakumbi kwiindawo ezinekhephu. Intatheli yethu ucela uMusa Zulu ililiso ngokuqhubekayo ezindleleni kule mozulu kweliphondo. Bekelele izinhlekelele esifundazweni KwaZulu-Natal ayaqhubeka nokuqapha isimo sezulu ikakhulukazi ezindaweni lapho ebelikade likhithike khona esifundazweni ezindaweni eziseningizimu kanye naseMidlands. Ukuzwa kabanzi sikhuluma noSindi Msimanga okhulumela amaphoyisa omgwaqo KwaZulu-Natal ukuze ukuthi ingabe imizila ibikade iphazamiswe yiqhwa ikanjani namhlanje kuseni. Sindi, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Sike sabona izolo kuncencwa abashayeli ukuba bahlehlise uhambo lwabo ngenxa yesimo somgwaqo. Injani imgwaqo namhlanje KwaZulu-Natal? Ngibonge indaba ezitha ngibingelele nasemakhaya. Imigwaqo ke namhlanje ivulekile yonke kwiprovince yaKwaZulu-Natal, asinazo inkinga nje njengayizolo. Inkinga nje ukuthi ke manje iweather yinhle ke isimo sezulu njengoba sibona nje asisihle neze la sikhona njengamanje ku-R617 ngaseMpendle liyanetha futhi liyabanda kakhulu futhi ke lilana nenkungu enkulu ebanga ukuthi ke awudriver bangakwazi ukuthi babone kahle uma ngabe beshayela. Ingakho nje sibanqeni ukuthi abashayeli bakhanyisa amalamba abo kuze bakwazi ukuthi babonakale baphinde futhi babonwe nabanye abashayeli. Ngokwezangoma sezulu siyazi ukuthi iqhwa kulindele ukuthi libe khona kuze kube ngolosini. Mhlambe kulaba abanomkhubo ukuthi mhlambe bahubhe iqhwa behambe beshuthe emgwaqeni, siyazi ukuthi ngenaxwayisa nasho lokho ukuthi akuvumelekile. Mhlambe kupho ongaxwayisa ngabo namhlanje? Kunzima kona ukuthi umuntu umvimbi ukuthi ahambe emgaqweni ayobona iayisi. Into nje singayenza ukuthi sibaluleke ukuthi ukwenza kanjalo kubanga ukuthi impilo yakhe ibe sengozini ngoba awazi la uyakhona ukuthi isimo sime kanjani nokuthi njengoba uyaphambili nje kuyabuyeka yini isimo esibhekele naso ukuthi kwesinye isikhathi abantu baba stuck kwi-snow and mabe kukhona iqhwa ke umgaqo uyashelela. Lo bekungisindi Msimanga okhulumela amaphoyisa omgwaqo esifundazweni KwaZulu-Natal bexwayisa bona labo abajaha iqhwa ukuthi akuvumelekile. Okwamanje angibuyisele intambo kuwe e-studio. Ukanti ebumakoloni kwezinye indawo izikolo zivaliwe ngenxa yemozulu. Intatheli yethu Nkuleko Nyembezi incangile eTlokweng eyaziwa ngeMount Fletcher. Kuleko sikwamkele xa besithetha nawe ngaphambili buqhaqhazela amazinyo. Injani imeko apho ukhoyo ngoku? Sithi nxesa ubuyela ke kuloo ntatheli yethu. Kusenjalo isebe lobambiswana ngolawulo nemicimbi yezemveli KwaZulu-Natal lithi amaqela ohlangula ijonge ngeliswe libukhali imeko yemozulu embi echaphazela indawo ezithile kweliphondo. Kusenjalo isithethi sesebe sekhokta KwaZulu-Natal uSiboniso Mngadi uthi sele zikhona indawo zokufaka inhloko zethutyana ezilungisiweyo ukuba kungakho isidingo kwaye ukwalumkise abahlali ukuba bangaqali imililo kwinzame zabo zokuzifudumeza. Well, as of Friday, when we firstly received the weather warning from South African Weather Services, MEC Buthelezi activated the Joint Operation Cluster, which include a number of municipalities that are likely to be affected by this cold front. So what we do then, we encourage our municipalities to open up the temporary shelters, particularly for vulnerable group from informal settlements, so they can make use of public infrastructure such as community halls and churches around the areas. We work with the community structures like ward councillors and all the municipalities within the area so that we can move people where they should be in need for them to be removed to a more safer place. Because we've seen in the past when the rains, they become more and more and people get flooded at the end of the day. So those are one of the techniques that we're using. We're also partnering with our disaster management social partners that are assisting us as government to provide disaster relief.
sihlabele mgama neendaba zethu bangaphezulu kwama500 abantu abasele bedinga emva kokutsha kwamatyotyombe abo ejika Joe eMgungundlovu. Intatheli yethu uMlondi Radebe ilapho. Mlondi, masikwamkele le mozulu ayincedisi kwaphela kwinhlungu eyehlele amaxhoba. Injani imengo apho ngokubhungana? Sibingelele kumlaleli ekhaya. Isimo sibi kakhulu lapha endaweni yasejika Joe informal settlement khona lapha eMgungundlovu, njengoba isimo sezulu naso sibanda ngesinye isikhathi kubuye kunethe, kanti ke sekuphele izinsuku ezintathu labantu behleli kule ndawo. Ngizozama ukuthi ngisuke esithombeni ukuze uSibusiso Mathebula akhombise umlaleli ekhaya ukuthi ke uma besikhuluma ngale mjondolo, nathi imjondolo ethe yanakaliswa umlilo ngeweekend noma ngomgqibelo emini ngesikhathi kunomlilo owavuka iqubula washa imjondolo yonke lapha, kanti abantu abaningi abangaphezulu kwa500 basele abanawo amakhaya. Kuyimanje abanye babo bazama ukuthi bazifudumeze ngokuthi babase imlilo, bezamela ukuthi ke ukuze bakwazi ukuthi ke osukwini la namhlanje bakwazi ukuthi bafudumale. Abanye siyabona ukuthi bayaqala futhi balungisa amakhaya abo noma isimo sisibi singavumi nesimo sezulu sibheda. Sizokhuluma lapha nesakhamuzi sakhona lapha endaweni uBongi Inkosi wakwa Mkhize ukuze akwazi ukusichazela kabanzi ukuthi ke ngabe kwenzakalani. But sibonga kakhulu lesikhathi sakho. Mhlambe kafushane nje mase usichazele ngesimo enibhekene naso ikakhulukazi njengoba nesimo sezulu sibanda lapha endaweni. Kona lana isimo kunzima kakhulu ngoba njengamanje umasipala wathi usithembisile ukuthi uzosupporta ngematerial nangezinsiza zomphakathi. Namanje usalindile kumphakathi bengakafiki lutho. Intade besasiza ngabe kusewukudla ngaleso sikhathi impahla zabantu ezinye sevekile ziyonakala. Abanye abantu njengamanje balala eminyango kuze kuse nje abanye nami nje ngomunye obasumlilo nelinye ibandla nabanye kuze kuse ngoba asikakayithola imaterial yokwakha kulo monakalo esinawo la ngaphakathi. Because mhlambe nje ba usho nje ukuthi ke kunzima kakhulu, mhlambe umlilo uyakwazi ukuthi unigcine kuze kusemnyango. Siyabona nangu nomjondolo wakho nje busho ukuthi usuvuzamile ukuvusa. Ya wona umlilo iwona njengamanje osasiza kulamakhaza akuleli viki esibhekene nalo ngoba kuyabanda kakhulu la eMaritzburg, futhi nento zokugqoka eningi zasha ngoba umlilo wakunomoya wawuphuthuma. Imkhukhu yakhelene, umlilo uthenga eduze, emunye umkhukhu kusheshe abakhipha impahla ababeqhelile kulomlilo wawuqale khona, kodwa abaningi umlilo ababeseduze kwawuqala abakwazanga ukukhipha lutho njengoba lo mlilo washisa nje yonke le ndawo. Kwakunzima kakhulu. Asibonga kakhulu futhi ngesikhathi sakho. Siyabonga futhi. Loyo esinye sezakhamuzi sithe saba nenkinga ngesikhathi umlilo ushisa umjondolo wawo, kanti ke njengamanje bayazama ukuthi bavuse imjondolo yabo. Inkinga enkulu ababhekene nayo ukuthi abanayo indawo yokulala njengoba umasipala waseMsunduzi ungabanikezanga indawo yokuthi bakhosele ngemuva kokuthi behlelwe ilehlekelele ngempela sonto. Asibuyisele izintambo ngakuwe studio. Sibaba ngazibini Mlondi, ukanti njengoko besitshilo eMpuma Koloni kwezinye indawo izikolo zivaliwe ngenxa yemozulu. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi ingxangile ehlokugwenge eyayisaziwa njengeMount Fletcher. Kuleko sikwamkele xa besithetha nayo ngaphambili buqhaqhazela amazinyo. Injani imengo apho ngoku? Enkosi kakhulu, kusekubi kakhulu, abantu abaninzi bazivalele ngaphakathi ezindlini, imfuyo isesebuhlanti, kanti endleleni kunzima nokuhamba kuba ke endleleni ngumkibilezi ngenxa yokuba ke iCape belike lawa ngamandla kubusuku esibuvukileyo. Kodwa ngoku kwezinye indawo noko lithande kuba lebhetelana. Uzokhumbula ukuba ke izikolo ezininzi ehlokwengi nasematatiyele akhange zivule namhlanje ngenxa yokuba kuyabanda, and then ezinye izikolo zigqunyiwe liCape. Kodwa ke ukhona utata aphenza uthetha nandi ive mhlawumbe uba nichaphazele njani eliCape. Mhlekazi wami igama lakho neselimqala. Okay, ndiyabulela mhlekazi wami, igama lami ndikumandla Nkosi Salmani. Tata kunzima kakhulu kule ndawo esikuyo. Ukusukela izolo nje imini yonke abantwana besikolo akusazi bayizawuthini indaba yabo ngoba kukhona lapho special abetransport abahamba ngetransport abantwana besikolo asikayazi bayizawuthini into yabo. Into yokuqala leyo. Imfuyo ke yona akasayazi basayithini indaba yakho, kusavalelwa nangoku asiyazi bazawutyaphi, asiyazi zawuthini. Zikhona ezizeleyo amatikane ayafa, zikhona esubmit esafanele baziyazala nazo.
hayi kubi nje kuxifixifi tata kuxifixifi abantwana besikolo ke bona ke asikazi ba kuzawuthini indaba yabo ngoku asasi. Enkosi kakhulu tata wami. Nanku umntana wesikolo mhlawumbe intoni ebangela ubani namhlanje sikhona ixelo uba ikwenzeka ntoni? Egroupini yesikolo sixelela uba singayi esikoleni namhlanje nayizolo besingayanga ngoba izolo bekuyiholiday ngoku namhlanje siye sathunyelelwa imessage izolo ezigroupini kuWhatsApp kwathiwa singayi esikoleni ngenxa yekhephu. Enkosi kakhulu njengoba ubona ukuba ke imize lapha emveni kwami i-coverage mhlawumbe imbozwe likhephu ubukhulu becala nabantu babona umuntu ngamnye ekwilale nganye ufumanisa abantu bangaphakathi ezindlini. Masibiyele kuwe e-studio. Shojubeko Mfoka Nyembezi. Ihleliselo lwesithathu evekezayo umhla we-19 kule nyanga iseshoni yokunika ubungqini enkokheli yeqela i-National Coloured Congress ekwalilungu leParlamente uMnumzana Fadil Adams kwikomishoni kaMadlanga ukukulandela ukuba ingenise ingxelo yakhe efungelweyo phezolo ebalula ilaptop yakhe njengeyonakeleyo. Usihlalo wekomishoni uJaji Mbuyiseli Madlanga umkhalimela uMnumzana Adams emchaza njengobonakale idelele ikomishoni kunye nabantu beli alilungu leParlamente labo. Prosecutor Usihlalo wekomishoni uJaji Mbuyiseli Madlanga uvakalise ukungoneliseki sisizathu sokuba uMnumzana Adams uphukelwe ilaptop ukuze angangenisi ingxelo yakhe efungelweyo phezolo. Okhokhela ubungqina uadvocate Matthew Chuckleson uxelele ikomishoni ukuba uMnumzana Adams wakhutshelwa umyalelo ngokomqathango wesithathu olawula ikomishoni ukuba anikeze ubungqina kwikomishoni kwango-Oktoba unyaka ophelileyo. uJaji Madlanga uthe uMnumzana Adams ubonakala delela. What I will say, and I will stop here, what I will say is it seems to me that you are not taking this commission seriously. And starting from now and going forward, you should not treat this commission the way you have thus far. Because every and anything you've said thus far is just totally unbelievable. I do not believe it. This should mean that you cannot function at Parliament as a parliamentarian. And it also suggests that you are not even taking the people that you are supposed to serve seriously. If for as long as you suggest is the case, you have been using a laptop that you basically cannot use. You are not taking us as a commission seriously, and I would dare say you are not even taking the people that you are supposed to serve seriously. Kusenjalo ikomishoni ive ubungqina obukhabanayo ngokuphathwa koxwebhu olugunyazisayo kuphando ngorhwaphilizo obubandakanya igosa lezobuntlolo uBrigadier Dineo Mukweli. Advocate Troshanka Ramsamy we-IDEC ukhanyele walala ngomhlana ukuba watyikitya isigunyaziso sika-Section 28 esithi owayeyintloko ye-IDEC uAdvocate Andrea Johnson zange ayixelele inyani ikomishoni xa wayesithi nguye yena Ramsamy owatyikitya isigunyaziso sophando. I did, and I asked him, I went to his office and I asked him, why is Mukwele in my name? Why is it being submitted in my name? I was on sick leave and now you're submitting a document in my name where I'm not the prosecutor anymore and another prosecutor enrolled it. And he just did. Usaqhuba ke uRamsamy nokunika ubungqina kwikomishoni kaMadlanga. Advocate Serenia started listening. Usihlalo wekomiti yokhuseleko loluntu eGauteng uGqirha Bandile Masuku uqhobele izandla amagosa anyanzeliswa umthetho emva kokubanjwa komrhanelo ohlatywe ngemibuzo. uGqirha Masuku uthe iziganeko zodubulo zithethi ukuba amapolisa alwa idaba engaliphumeleliyo. Intatheli yethu Kelvin Dludla iyanaba nelinqaku. Ikomiti elibhekele ezokuphepha esifundazweni iGauteng seliphefumulile ngesigameko sokudutshulwa kwabantu abane okufaka phakathi amaphoyisa amabili eRegge Park ngolwesihlanu ebusuku. Leli komiti liyawuncoma umsebenzi owenziwe inhlaka zokuphepha njengoba esekhona umuntu ke ophenywa ngemibuzo. Njengamanje ngizokwethula ke usihlalo walo uDokotela uBandile Masuku okuyena ozosichazela ukuthi ke ingabe bazizwa kanjani nje ngokuthi kukhona umuntu osebanjiwe ophoswa imibuzo ngalokho nanokuthi bona ke bewuphiko lolubhekeleke ukuphepha komphakathi bathini ngesehlakalo sangolwesihlanu nanokuthi igameke enjalo zinganqandwa kanjani. Sikubingelele sikwamukele indaba enzosuku sicela nje usichazele ukuthi ke ithini ke ilegislature ngesigameke esenzeka ngolwesihlanu nanokuthi kuthini ukuphawula kwenu njengoba sekuchiwa amaphoyisa khona umuntu asemphosa imibuzo. Sibonga kakhulu umsebenzi owenziwa amaphoyisa kule ngxelo esikhuluma ngayo. Into khona ukuthi sekukhona umuntu oboshiwe njengoba ushilo futhi into ekhona ibhamu lezi bezithathiwe
kumaphoyisa lawo abulewe isezitholiwe nazo and sibonga kakhulu umsebenzi abawenzile. Sicabanga ukuthi mabangaqhubeka kakhulu sizokhona ukuthola abanye, sikuthola khona ukuthi sizokhona ukuba nayo i-case or icala elizoya enkantolo. Nina nje lesigameko senzeke eRegge Park asike sokuqala indaweni ezifaka phakathi oEldorado Park nako Westbury sesiyibonile igameko zokubulawa kwabantu kakhulukazi ngamaqembu emgulukudu. Ingabe iportfolio committee ibona ukuthi yini engenziwa ukuze umphakathi uphephe kuqedwe ngale igameko? Sibona ukuthi umsebenzi leki yenziwa khona eRegge Park maybe kumele siyiqinise kakhulu, siyiconsolidate ngoba i-community ibaluleke kakhulu, umphakathi ubaluleke kakhulu ukulwisa kuyona i-gangsterism. And ngiyazi ukuthi nje ngamaviki amabili adlulile umphakathi bohlangene futhi ukhuluma udingida yona le ndaba yayo i-gangsterism, futhi baphakamisa i-complaint enkulu ngayo i-Boksburg Magistrate Court ukuthi ngathi abahandlile kahle ama-case a-involve ama-gangsters. Igama lami uCalvin wakwaDludla, endabeni ze-SABC ngibika ngisesishayamthetho sesifundazwe iGauteng. Abafundi be-University yakwana College eFort Hare bazibandakanye kuqhankqalazo bekhalazela imeko ephathelene nendawo zokuhlala kwi-University. Kukusiqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Sidima Mfiku. Sidima, sikwamkele. Injani imeko apho? Abafundi bayalawuleka? Mandibulise kuwe Tatu Snake, ndibulise nakumbukeli wendaba ze-SABC. Ngokwenene uqhankqalazo lwabafundi lumalunga nemeko baphila phansi kwazo kwi-residences okanye kwindawo zabo zokuhlala. Ngenxa ke yokungamameleki kwabo bathe bamba uqhankqalazo namhlanje nalapho khona bavale indlela u-R63 usukela ngentseni namhlanje ukuzokuthi ka kwinsimbi ye-10. Kodwa kuva banzi ngezinye zengxaki zabo setha nomnye amalungu e-SRC okanye ngesophelo sabafundi uSinovuyo Ngqwangi. Siyabulela kakhulu ngexesha lapho. Kwasixelela uba yintoni yona ngxaki ninayo apha esikolweni kwaye ngawaphi amabakala eniwahambileyo ukuzama ufumana usombululo ngale. Mandiqale ndibulise bhuti, ndibulele kakhulu ngelithuba. Igama lami ndinguSinovuyo Ngqwangi kwi-University yaseFort Hare e-Alice Campus. Ndingomnye ke okwisigqeba esimele abafundi. Isingxaki esinayo apha e-Alice Campus ikakhulukazi ziindawo esihlala kuzo bhuti, i-residences. Phaa kwi-residences zethu ziyavuza, iisilingi ziyasiwela, asinazifestile, asinazitovu, asinazo nee-lights. Kunzima ukufundela ngaphakathi ngoba uthi ungena kumnyama kwigumbi yolala kulo, kumnyama ekhoridweni, kumnyama ekitchen, kumnyama even nasezitoilet. Ikakhulukazi ke ngoku siba naloo ngxaki kwii-residences ezihlala amantombazana. Ingxaki yesibini esinayo futhi ingxaki ye-security apha esikolweni. Asinazo i-security, zimbalwa kakhulu, azikho ezigada kwii-residences, zimbalwa ezigadayo. Nezi zikhoyo azinayo equipment yosebenza. Uba ngokukhona ingxaki okanye i-student esigwaziweyo ngapha etawunyani kuzofuneka esuke ngeenyawo apha futhi akazukwazi nokufowuna, uyabona. So zingxaki esinazo ezo, nengxaki yesurage. Nje isikolo sonke kugcwele isurage, sinaloo ngxaki injalo apha. Amabakala esiwahambileyo ke bhuti njengesigqeba esimele abafundi, kukhona i-meeting esiye ezihlala iveki neveki. Ukusukela kulo nyaka kupheleyo ke sizama ukuthetha ne-management yaseFort ngalomba ukuba ngaba sicela ukulungiselwa le ngxaki. Besixelela ke into enye ukuba ngaba kukhona ii-processes zakwa-SCM, i-deviation, i-procurement, and ke ngoku i-students zidikiwe sisingesi, zifuna ukubona into eyenzekayo. So emva kwethuba ke sihlala nabo ezo meetings ukuqala kulo nyaka uphelileyo, sithe ke sagqiba kwelokuba ngaba ngoku sizawuphindela kwabantu sibameleyo of which ke ngabafundi. NgoMvulo siye sabiza i-mass meeting, sahlala ne-students, sagqiba kwelokuba ngaba namhlanje sizabe silapha sizosubmitha i-memorandum of demand. Njengoba nje seniyivile inkokheli ze-university zisitsho into yoba zikhona inzame ezenziwayo uzama usombulula ingxaki enijongene nazo, uthini wena mhlawumbi ngezinto bebesandozikhankanya? Mna njengamntu ekudala esebenza nabo andinalo ithemba kubo ngoba ezi zinto bazithetha phayana zizinto ababeqale ukuthetha kwakulo nyaka uphelileyo, zizinto ebebezithetha kwii-meetings ezisizidlala iveki neveki singazange sabona progress kuzo. Ngoku mna ngokunokwam andinalo nje ithemba kubo. Yiloo nto ke ii-students zinazo ngoba azinathemba, zigqibe kwelokuba ngaba nje basilapha namhlanje bethethe ngento yongalwesihlanu sizawuba kule gate kude kube ngalo lwesihlanu.
Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Lo nguSinovuyo Mnqwangi, ngomnye wamalungu esikhokelo sabafundi apha kwidyunivesithi yaseFort Hare kule campus yase-Alice okanye ke eDikeni. Esitsho sithi into yokubana noxa nje iinkokheli okanye ke abaphathi kwidyunivesithi yaseFort Hare besitsho into yokubana bazawuqinisekisa ukusonjululwa kwezingxaki ngoLwesihlanu wale veki, uthi bazawuhlala apha baqinisekise into yoba ukufika kwalo Lwesihlanu ufika behleli apha ngoba imeko abaphila phantsi kwayo yintlanga. Esizobela ke nomfanekiso malunga nendlela izakhiwo ze-residence zabo ezingentlanga ngayo. Ulindle bathi ugutyulwa kwelindle akukuhlanga. Besitsho ke besithi into yokubana zizingxaki ezekudala bazizisa. Uyakhumbula into yokuba le dyunivesithi yakhe yasengxakini kunyaka opheleyo nalapho khona yathi yatshiswa ngabafundi. Iyinxalenye leyo yoqhankqalazo lwabo. Bathi into yobana ukungahoywa kwezi zinto kuye kukhokelele ekubeni into yoba abafundi bathathele umsebenzi kubo ezandleni. Njengangoku kusasa namhlanje sesafika apha kwabe kukho u-executive director walapha ojongene neemeko zokulungisa infrastructure njalo njalo othe kunyanzeleke into yoba makahambe ngenxa yoloyiko lwabafundi. Batsho ke abafundi ukuba esa senzo sibonakalisa ukungabananzi kwaye bathi ngenxa yoko bafuna into yobana asuke esihlalweni sakhe. Kodwa ke siselapha ukujonga imeko into yokubana ihamba njani na. Chochubeko mfokamfeku eDikeni. Umbengo mntu uyawucima umlilo masikhongozele ezesiswati ngecala emva kwesihlanu uxela isiya kunina ukuze sibuye nazo kwangolu likaphalo ngentsimbi yesixhenxe ngolwemivundla. Makudethi bomnyama kuvele kukhanya kube chosi sibehele.